بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bicéc gorí e bídiyo gán tulá zadde Háidarabad bací dhoóñroré salam, cóñroré dua. Toi Háidarabad bacíre hoóidde aññí aijja 5-6 bosór aññí Háidarabadot zindigi haçai aiccí. Honíkiya hoói nofaribóu dé, uggúa maincór thiañ háiyi, uggúa maincór thiañ loi aññí aigíyi goi. Toi acá goijjílam dé aññí itarálla bídiyo lamaiyí dé, itará añálla bídiyo kilíp sibi dóri bídiyo lamadde yíanolla bóli aññí ekká lamai diyí. Itará zehón aijjó uzu noór, bála noór, toi baiddó ói añáttu ítarallá ki gorá forer, arekká lama forer. Toi itará bicí eksés zargói. Toi ar guñça Háidarabad bacíye zane dé aññí Abdul Aziz keén accílam dé. Aññí just bol kélitam, bol kélai hazot zaitam moi, añár jobor mazé aññí zaitam moi oksijén kumpanit, ettú aitam, górot aiyóre gúm zaitam, baáre noóddo neelitam, futbol kélaito zaitam. Kiyá gorá? Ar aññí honó iín politikal kélaidde noó, politikal kélaibólla añár honó acáyo nái, giya nái. Iín aññí mozulumolla giya gorídde. Ze mozulum iín aijja foilla cúrut Mujibor hotá hoói, ítare aññí Mujib bodda dhakitam, ítare yá Mujib fasura, añár muidda sura hoiyóm dé. Kiyólla, ítare ziyánor izzot goijjílam, morzada diílam, yían íte yían noraké. Toi íte añálla goijjé goijjé aró bicí maiyafuain, bicí furucfuain ziyólot eddúrot asé 4-5 bosór, ítalla boddua kúzedde, ítara beggúne, ítarare ziyólor mazé aijjó dó hocthot asé, e manúiccín aijjó ziyólottú súri nofaré. Toi ei Mujibba ite óilde dhoóñr magir dalal. Ítalla aññí bála ói zaibólla izzot gorí ítalla giya goijjílam, tui zehón bála noór, ar tolla añáttu baiddó óiyoré iín lama forer, tui óilde dhoóñr magir dalal. Toi tui Sikandarabad, Nampalli Sikandarabad estecónot CNC aṭu di feçái maiyafuain anos, maiyafuain aní Babanogor rumor mazé rakós, ar íntu maiyafuain tui ki gorós, fosar gorós. Ei Mujibba, tui hailla ze bídiyo gán saijjós, tui ki hoiyódde, jahil haçe daikkódde, jahilor ortó buzós né? Aññí Arobi fañs kelas, só kelas foijjí dé fua, Kuran 15 siyara héfez goijjí dé fua. Tui haré jahil daikkódde, jahil óilde tui. Tarfore ar mozulum hoiyódde, mozulumor maáni buzós né tui? Mozulumor maáni zulum háiye dé, uno óilde mozulum. Toi tuáñra to zulum goródde ere. Tuáñra mozulumor maáni hontú buzó? Tuáñra goródde ín ki zulum. Aijja uggúa maiyafua tuáñralla bóli cánti gorí gúm zai nofarer Háidarabad. Añárar Bangladecí báiyain, añárar Bangladecí maa bóinain, Ruáingga báiyain, Ruáingga maa bóinain, tará cántit nái tuáñralla bóli. Tuáñra ki gorór? Ítarare dóñk di di 5000, 10,000 thiañ kúzor. Toi tarfor tuáñra edinna arekkán goijjó, ki goijjó? Háidarabadottu Bijoywada hoóde zaga yían hompokké 100-200 kilomithar óibo, eddur dure zai mozulum Ruáingga tuáñra zaiyoré ítattu notun aiccé hoi thiañ háiyo. Thiañ háiyo dé hondilla? Duwá Hindustani manúic niyó fúañti, Hindustani manúic ín tuáñra hoiyó dé ítararé ki, ítara duní zon sorkari manúic, CID manúic, ítararé loi añára aiccí dé tuáñraré dóribolla, ítararé en hoi hoi tuáñra ítarattú 50,000 thiañ gúc háiyo. Ki tuáñra ei mozulum únoré engorí ká zulum gorór? Tuáñrattú maa bóin nái, tuáñrattú dilor mazé dhor nái, Allar hóf nái tuáñrattú. Baade Mujibba, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. ze hotágan hoiyós tui, yíanor maáni buzós né? كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون, yíanor maáni óiye dé ki hoi faros né? Dui hañdót duwá firista. كراما كاتبين, iín lekók. Tor كراما كاتبين, tor amolnama lekíbo dé uúne. Dui hañdót duwá firistaye. Bam dháhor gáiye lekíbo dé tor hóraf amol. Dhen dháhor gáiye lekíbo dé tor bára amol. Toi tui yíanor ortó buzós né? Tuáñra goróddin, tuáñra dui hañdór firistaye nodekér, كراما كاتبين e ete mukóttu hoóil amodde, yían kiyólla? Tui yíanor ortó buzós né? كراما كاتبين or ortó buzós né? Kiyólla misá hotá hoó hoói, añár kilip sibi dóri, tuáñra engorí social mediar mazé engorí kiyólla doódde? Aññí dií dé tuáñráre izzot gorí uzu ói zaibolla. Tuáñra zehón behañ ói giyó goi, toi aññí yó behañ ói zaiyum moi. Tuáñra ki táijjo dé, ar tui zerbadi haré hoiyódde, am gasór sal loi, zam gasór sal loi nomile dé yían kiyólla hoiyódde? Am gasór sal ó tui, zam gasór sal ó tui. Tuáñra beggún, ya tuáñrar fúañti kirminal aró dui tin zonor fotó diyó maijjá, uúno tuáñrar fúañti asé. Tuáñra mot sát añctho zon Háidarabadoré dóngco gorí felaiyó. Toi tuáñrálla aññí bebosta eén loidde, tuáñrálla 10,000, 12,000 maincé tuáñrar bidiyó biyu goijjé, kiyólla tuáñra hóraf dé yíanolla. Tuáñra gom óite aijja 12,000 maincé nosaitó. Eddúró 37,000 maincé tuáñrar ki saiyé, bidiyó saiyé, laik komen goijjé. Kiyólla tuáñra gom óite ain beggúne goittó né? Nogoittó. Tuáñra hóraf dé yíanolla. Aijjó cómoi asé, aijjó thaim asé, tuáñra gom ói zogói, tuáñráre aññí warning dir. Tuáñra ono añár balót dó añári nofaribá. Añár fisé musólman mozulum maincór dua asé. Ar añálla házar házar maincé dua goré, tuáñrar bidiyó kilip iín lamaiyé dé yíanolla. Toi tuáñra añár loi aithiyai nofaribó, moijjomeddin, baiccomeddin, tuáñra aró fúna zadde tuáñralla, tuáñra añálla ki ducmon dhaháit toiyari goijjó añáre etek goríbolla. Kintu nofaribá, Alla zehón añár fúañti asé, tuáñra yían añár loi gorí nofaribá. Añár 14 gucthí eré Bangladecót. Tuáñra zerbadi haré hoóidde, ei Mujibba, tui yó na zerbadi uçó. Tui zerbadir ortó buzós na? Allar magir dalal, tui gom ói zabi bóli, tui ekkána bondú, toré aññí bodda hoiyóre izzot goittám. Tui uzu noóbi, toré uzu gorá foribó. Háidarabad zun mozulum manúic asé, añár Bangladecí báiyain, añár Ruáingga báiyain, zedún mozulum asé, tuáñra seton ói zogói. Tuáñra nodhoraibá ítararé. Tuáñra ítararé dhorai, thiañ diyoré, ítarar izzot cán nobaráiba. Ítara tuáñrattú thiañ ín loi ki goré dé zano ná? Sát zon, ancto zon beggún kelab górot zai, baárot zai, daru hái, daru hái aiyóre ítara rumor mazé bói ki goré dé? 1xBet-or mazé zua kéla dé. Ar tas kéla, zua kéla. Toi tuáñra magitó zoóde, magi magi, mozulum maiya, furuc fuain, maiya fuain zi zulum háiye, haça háiye, ítarar fotú dahái dahái tuáñra Hindustanot anase kanase Hindustanor ekkán zaga noragó, tuáñra bíkka nokúzode, tuáñra thiañ nokúzode yían, beggúne tuáñrare mozulum hoi thiañ diyé, é thiañgin loi tuáñra ki gorór? Mod, daru, zua kélor. Ar Mujibbare hoóidde, e Mujibba, Ammuidda sura, tor fotú foran sur goittí duwa fotú yíano diyo maijja. Tor dari loi fotú asé dé, tui fañs ottó nomás noforór, dari raikkódde, in sainbot raikkódde tui. Tui in loi zua kélodde. Dari rakí thiañ magi magi aní ki goródde? Thiañ kúzi kúzi aní Hindustanittú zua kélodde. Tui thák eddúrot, toré eddúrot céc goijjí tor hotá. Ebar Nur Kamaillare dóri. Assalamu alaikum, Mujibbar yían céc gorí di, yá Nur Kamaillalla dóriyum.